NOS, czyli mnie, Michała, Monika. Są my ze Stowarzyszenia Szkrywka, ale przede wszystkim są my stąd. Są my ze Śląska, są my Ślązokami i w sumie mamy trochę powiedzieć o tym, jaką młodzi widzą Śląsk, co do młodych znaczy ten Śląsk. Co do nas znaczy ten nasz Śląsk tak naprawdę. I czym jest gotka? Czym jest gotka? Ja bym powiem tak, że tak jakby nie patrzeć, mnie uczyli tej gotki polskiej, ja w pewnym momencie już praktycznie inną godą poprawnie mówię. Ale keby nie to, że poradza go dać, keby nie to, że u mnie wyfumili wszyscy praktycznie, całką familia godo, to nie byłoby mnie dzisiaj tutaj. Nie byłoby mnie tamkaj, że był do tej pory, nie poznałbym mocki tylu ludzi, że poznał... Michał, nie poznałbyś mnie. A no właśnie, jakby nie patrzę, no kule, tak moja gryfno lipsta, którzy poznał tyś, dzięka gotce śląskiej jakby nie patrzeć, także... Właśnie nie wiem, czy to teraz takie dobre, nie? Nie pan co mi sam, ja się, że to powiem naprawdę radę. W każdym razie odbiegłem od tematu. Co bym chciał powiedzieć? Chciałem powiedzieć, bo temat, temat tej gotki, tej debaty, czy nasza gotka umrze, czy ona już wymiera, czy już umarła, no powiem tak, powiem wam prosto z mostu. Czemu ona umiera? Bo to trzeba powiedzieć, że nasza gotka umiera. Czemu umiera? Bo kto go da najwięcej? Najwięcej go dają starzyki, ludzie starsi. Coraz mniej go dają młodzi. Czemu go dają młodzi coraz mniej? Bo to nie jest kuli tego, że w szkole nie uczą, to nie jest kuli tego, że książek nie piszą czy coś tam. Bo książki są w szkole, jak jest dobry rektor, to też pogoda po śląsku, nie? Nawet w mojej szkole było tak, że były ewenementy, które nam zabraniały, ale jak się cała szkoła uparła, to i tak wszyscy nawet na lekcjach go dali, więc źle nie było. Dobra, już się są. Ale tak po prawdzie, kaj wina leży tu, u nas, w nas samych należy wina. Naprawdę coraz więcej słyszało o ludziach, młodych ludziach, którzy go dają, jo swojego bajtla nie będę uczył go dać. Jo mu nie będę go dać, jo mu nie pozwolę go dać. Czemu? Bo potem będzie miał problemy, bo nie będzie umiał poradzić po polsku go dać. Bo A to wszystko nie ma prawda, bo Jorzek nigdy w domu po polsku nie godała. Bo u mnie zawsze wszyscy godali. W szkole my godali, na placu my godali, a matura, że zdała faktem na 60%, ale to ty mu, że akurat środków frazeologicznych, że nie zdała. No ale prawda jest też tako, że tak jak wspominał, u mnie na placu praktycznie cały czas się godało, czy że był w domu, czy że był na placu, czy z kamratami za balem że lotał, czy że leciał kaś tam nauki polotać, zawdy, że godał ze wszystkimi, że o sprawie po śląsku. Prawda jest tako, że teraz w moim życiu zawodowym uczę jeździć goroli, czy jeżdża goroli uczyć. Nie ma wiadomo nie mówić, ale zdarzyło mi się raz, nie wiem czy to brać jako obrazę czy komplement, ale się my spytali, czy że jest ze Sosnowca. Znaczy to nie jest z kuli tego, że ja takie cięte na jakieś tam rzeczy, no z kuli tego, że tak, że poradził mówić do nich, że oni mnie rozumieli tak, jakby ich normalnie mówił. Jedno, że jak chce, to poradza też godać. I potem, no i bardziej mnie boli to, że ja potem przyjada z takiej Warszawy, bo to Warszawy głównie jeździłem, przyjada z takiej do Warszawy, przyjada tutaj do mnie na plac i ja słyszę, a gdzie to dzisiaj byłeś? A no byłem sobie w sklepie i coś tam, no i mnie się normalnie coś otwiero, bo kajże to jest to, co powiedział nam dzisiaj ten nasz kludzący. Wyobraźcie się, wyobraźcie się ten Śląsk za te 50 lat. I jako widzicie ten nasz Chorzów, te Katowice, te Zobrze, Mikołów, czy jakakolwiek indziej, jak te bajtle będą genau poprawnie mówić po polsku. No, ja wam powiem, że od razu, że otwarte ślepia, bo nie, to przerosło mnie to, przerażą mnie to, ja tak nie chcę. I naprawdę apelem, ale zacząć musimy od nas samych, bo możemy się dopominać, możemy robić, ale jak my nie będziemy nic robić, to żaden nam nic nie da. A Ślązoki są cenieni z tego, że robią. I cenimy się ten nasz etos, ta robota i trzeba robić. Pamiętajcie o tym, że jak każdy wciepie te swoje trocha, to będzie naprawdę dużo. Jak to godać nie ma gańba, nie? To już nie ma gańba godać, no też nie ma gańba godać. Godajcie w geszefta, w parka, na placach. Nawet na uczelni. O, widzicie. Naprawdę. A idzie nawet bardzo fajne kontakty z niekielimi profesorami wtedy pochytać, nie? Ale to jest całkiem inna
No gotowe. No, bo taki pomścicie i zacznie mówić, nie? A potem jak on usłyszy, że taki student albo kiedyś też go to jest twój, no to już tam jakieś dobre kontakty i w ogóle, także naprawdę werci się To godać. się opłaci. Ja, werci się godać i naprawdę godejcie do siebie, godejcie, znaczy nie w sensie ze sobą, ale godejcie między sobą, godejcie przede wszystkim do bajki, bo co, jak my się stracimy, to w to będzie godać. No nasze bajki, i no nasze bajki będą godać. I jak nasze bajki nie będą mieli od kogo erbnąć ta nasza godka, to już potem dalej nie przekorzą. I będziemy mieli 2067 i w Chorzowie wszyscy będą mówić po polsku. A my kończymy, bo się zajdzie rozsłona czerwona. Dobra, to lecimy i pamiętajcie, godejcie. Dobry wieczór Państwu. Bardzo się cieszę, że Państwo przyszliście w tak dużej liczbie. To oczywiście rodzi problemy, no bo nie wszyscy siedzą. To rodzi problemy, bo przewidzieliśmy taki poczęstunek. Proszę Państwa, pozwólcie, że usiądę, będę czytał tekst za chwilkę, ale powiem Państwu jeszcze, że ta scena, ta bina, ta scena, na której jestem, jest dla nas, aktorów Teatru Kores i dla publiczności miejscem szczególnym. Miejscem szczególnym, bo z tej sceny padały śląskie słowa kolorytu, którego zrobiliśmy już 13 lat temu. Strasznie ten czas szybko przeleciał. Pamiętam, zrobiliśmy ten spektakl i trochę baliśmy się reakcji publiczności i baliśmy się własnych błędów. I poprosiliśmy świętej pamięci Michała Smolorza. Żal, że go nie ma z nami, bardzo żal. I Michał przyszedł i obejrzał ten spektakl. Jeszcze Marian Makula był, też fajna postać. I siedzieli w dwójkę na widowni i oglądali ten spektakl. I myślę, że Michał by się dzisiaj bardzo cieszył z takiej ilości ludzi. Oczywiście szydziłby i żartował na swój sposób, ale byłoby to dla niego bardzo ważne. I z tych wystawień Holenka, z tych setek zagranych spektakli, jeden szczególnie zapadł mi w pamięć. Graliśmy w Stuttgarcie dla Ślązaków, którzy tam mieszkają. I oni oczywiście śmiali się i reagowali fantastycznie. A jak przyszły ostatnie sceny, końcówka, to my gramy i nagle zatkało nas, bo widzimy, że oni wszyscy, jak siedzą w całym teatrze, cały teatr pełen ludzi i oni wszyscy płaczą. Oni wszyscy płaczą. Ale to nie, że łezka się pojawiła w oku. Dorośli mężczyźni łkają. I skończyliśmy spektakl i nie ma braw, jest cisza i tylko słychać w tej ciszy, jak oni płaczą. Pomyślcie, co ta gotka dla nich znaczy. Co ona znaczy dla tych ludzi, którzy są daleko od Śląska. Pozwólcie Państwo, że przeczytam taki wiersz Maxa Hermana Nissego, Fałszywy mak. W tłumaczeniu Marcina Musiała. Stoł, a nalewał z próżnej flaszki, zmyślony trunek do próżnej szolki i z próżnej kapsy chycił srogi nic. Mianował to chlebem, a im ślinki ciekły. Pił z szolki, kierej nie było. Czytał cajtonki, kierych nie było. I przekonywał ludków, że niewidzialny fest smakuje. Od nich niecierpliwością był podniecony. Som się przepisał mocka sił, som się widział magiem srogim i się forsztelował, co cołki wełk na niego doczko z nadzieją wielką. Nagle frechownie podniecony korze im żyć ino jego cygaństwami, ino forsztelowane jeść a pić
mimry żrać z prożnego gorczka. Dyć przeszła ludkom chętka na błoznowanie, dyć za bardzo im nadepną na wnętrzności. Teroski za złotymi ketami widać cygańsko mahahahara. Najmarkotniejszego ze wszystkich ciuli wzięli całkiem poważnie, się mu kłoniali i jego nic mieli w zocy, a jego próżne groźby łykali. Tyroski, ten zgniły czarodziej, do kupy z wyśmioniem do luftu wyleciał. Teroski zgańbieni, a czyści, są zaś w mocy rzeczywistości.